הייליגע גמרא אונז האלט מען דא דף ק"ז עמוד ב', היום שבעה ועשרים יום שהם שלשה שבועות וששה ימים לעומר. איז ווי האלט מען דא? מען האלט דף ק"ז עמוד ב' אונטן. תנן התם, ששה לנדבה. ס'איז געווען זעקס פושקעס, ס'איז פון די דרייצן, ס'איז געווען דרייצן נעכט, ס'איז געווען זעקס וואס זיי זענען געווען לנדבה. כנגד מי? אה, כנגד מי? ווי מיר זעען דא, טויזנט דעות, לאמיר זען. אמר חזקיה, כנגד שישה בתי אבות הכהנים, שתקנו להם חמשה שלום זה עם זה. so, ס'דא משמרות, ס'דא 24 משמרות. יעדע משמר איז צוטיילט אויף בתי אב, בתי אב זענען general משפחות. איז דא, איז דא זעקס איז האט מען צוטיילט די פושקעס אויף די בתי אב, אז יעדן יעדע בית אב האט זיך זיין פושקע און מען מישט נישט און מען fight נישט, אזוי האט מען זיך געשלאגן אויף די ווער ס'ברענגט די קרבנות. okay. פיין. רבי יוחנן אמר, מתוך שהנדבה מרובה, תקנו להם שופרות מרובים כדי שלא יתייבשו המעות, אז די געלט זאל נישט ווערן moldy, דאס האט מען געזען נעכטן, זעירי אמר, כנגד פר ועגל, איל וכבש, גדי ושעיר, ורבי יהודה אמר קטן וגדול לא יצא, און ממילא איז איינער וואס האט געזאגט ער גייט געבן א עגל, לעולה לאמיר זאגן, איז לויט רבי קען ער נישט געבן קיין שור, און ממילא איז דארף מען האבן שופרות פאר יעדע מין נדבה וואס א מענטש האט געזאגט ער גייט ברענגן, און דער מענטש, again אזוי ווי מען האט שוין געזאגט נעכטן, ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א עגל, ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א שה, עופות, פר, גייסט אין בית המקדש, לייגסט דיין געלט, יא, לשור לייגסטו א מנה, פאר א כבש לייגסטו, איך ווייס, א סלע, און יא, קיצור, אזוי ווי מען האט נעכטן געזען וויפיל מען לייגט אריין אין די פושקע, מען גייט מען גייט אהיים. און די כהנים ברענגען די קרבן. בר פדא אמר, כנגד הפרים והאילים והכבשים והשעירים והמוסרות והמעה. so, דאס איז אזוי. די basically ס'איז פאר די גאנצע די גאנצע ענין פון די פושקעס דא איז אז אויב איז דא א חטאת וואס וואס איז פארלוירען געווארן אדער א חטאת אדער א אשם עבירות זענען בעל חטא איז וואס וואס איז פארלוירען געווארן און ווייל ביי נדבה קומט נישט אריין די גאנצע מעשה ווען מען רעדט פון א קרבן חובה וואס איז פארלוירען געווארן יא איז so וואס דא געשען איז אז איך האב א אשם א חטאת און איך האב עס מפריש געווען און יעצט האב איך עס פארלוירן so וואס טו איך? ברענג איך ברענג איך א ברענג איך א נייע right איז איז וואס טוט מען מיט דעם ערשטן בחור? יא, מ'טרעפט די ערשטע בחור וואס טוט מען מיט אים? איז מ'ווארט ער זאל באקומען א מום, מ'פארקויפט אים, און די געלט לייגט מען אין די פושקע. יעצט די פושקע, יא, יעצט צו וועגן דעם דארף איך איין פושקע פאר יעדע זאך, so איך האב איין פושקע פאר די פרים, א פר העלם דבר וואס איז פארלוירען געווארן, איין פושקע פאר א שעיר פון א חטאת, און די אנדערע איז פאר כבשים פון א אשם, פון אשם נזיר אשם מצורע. בקיצור, איז אלע די ערליי קרבנות וואס האבן זיך פארלוירן, איז און מ'האט מפריש געווען געלט, אדער די די בהמה, אדער מ'האט מפריש געווען א נייע בהמה, מ'האט עס מקריב געווען, ממילא האט מען די ערשטע בהמה וואס דאס, בקיצור. און וואס טוט מען מיט די געלט? מ'קויפט קרבנות ציבור מיט די געלט. beautiful. זייער גוט. פיין. איז האבן מיר דא געהאט פיר שיטות וואס מען טוט מיט די, פארוואס איז דא זעקס פושקעס? זאגט די גמרא אזוי, כולהו כחזקיה וואס זאגט אז פאר די בתי אב לא אמרי, פארוואס זאגן די אנדערע אמוראים נישט אזוי? ווייל לאנצוה לא חיישינן, און זיי האבן נישט חושש פאר זיי זיך שלאגן, פארוואס דכל חד וחד יומיה קעביד. און יעדער איינער האט זיך זיין טאג, און יעדער איינער פארשטייט אז פשט איז אזוי, אויב איז דא גענוג קרבנות פאר די היינטיגע טאג און מען דארף נישט נעמען פון די שופר, פיין. איז האסטו אלע קרבנות זענען אריינגעקומען, איז anyway על כרחך די בית המקדש busy גענוג, so דו האסט דאך דאס וואס דו באקומסט פון די קרבנות, און ממילא פיין, ס'איז נישט personal, דו האסט געדינט דיין טאג, האסט באקומען דאס וואס דו האסט באקומען, און יעדער איינער פארשטייט אז איך טו מיין טאג, און for better for worse, איך איך נעם דאס וואס איך באקום. ממילא דארף מען נישט זעקס שופרות פאר דאס, ווייל יעדער האט זיך זיין טאג anyway. Okay. כרבי יוחנן לא אמרי, ווייל אפי' שלא חיישינן, מען איז נישט חושש אז געלט גייט moldy ווערן. כזעירי לא אמרי, ווייל וואס זאגט אז ס'איז געווען פאר אלע פארשידענע קרבנות עולה וואס א מענטש קען ברענגן אלע אנדערע בהמות, ווייל כי חדא איז אזוי ווי רבי לא מוקמה. און אונז האלט מיר אז אויב קטן והביא גדול איז יא יצא, און ממילא איז קען א מענטש אייביג ברענגען א גדול און finish האט יוצא געווען. דארף מען נישט עקסטערע פושקעס פאר יעדעם איינעם. כבר פדה נמי לא אמרי, וואס זאגט אז די זעקס איז פאר פרים אילים כבשים שעירים און מותרות, ווייל ס'איז אלעס מותרות, יא די כבשים איז מותרות, די שעירים איז מותרות, די פרים איז מותרות, די אילים איז מותרות, דאס איז אלץ אין די סוגיא פון מותרות, דאס איז אלץ אין די סוגיא פון אז איינער האט מפריש געווען פאר א קרבן, מותרות איז אויב איך האב אוועק געלייגט 100 פאר א חטאת, און מיין חטאת סוף כל סוף האט געקאסט 80, וואס טו איך מיט די איבעריגע 20? זאגט זאגט ווער איז דער מאן דאמר דא בר פדא אז דאס איז איינע פון די פושקעס גייט פאר מותרות. זאגן זאגן זיי אים אלע למעשה דאס איז אין די זעלבע סוגיא ווייל דא האסטו מפריש געווען צוויי בהמות פאר א קרבן חטאת און דא האסטו מפריש געווען 80 און 20 פאר א קרבן חטאת אבער דאס איז אלץ אין די סוגיא פון מותרות און ממילא פאסט נישט צו זאגן אז איינע פון די פושקעס איז מותרות אלע זעקס איז מותרות. על כל פנים פינף פון די זעקס און די זעקסטע וואס דאס איז די מו די מו איז דאס איז די שקלים די וואס קיצור געלט פון א מחצית שקל וואס איז איבערגעבליבן די קלבון בקיצור דארט לייגט מען עס דארט אריין זאגט ער דאס גייט ווייטער צו די זעלבע פלאץ ווי די מותרות גייען מנא אמר לשקלים אזלא דתניא להיכן קלבון זה הולך ווי גייט די קלבון ווען צוויי מענטשן קויפן צוזאמען א מחצית שקל א מחצית שקל האט דאך 50 cents איז so ווען דו ברענגסט א מחצית שקל פון 50 cents איז גוט אבער וואס איז אויב דו ברענגסט א שקל און דו בעטסט change, so ווען דו געסט א שקל דארפסטו צוגעבן א קלבון, א קלבון איז נאך אביסל, איז ווי גייט למעשה יענע נאך אביסל? יענע נאך אביסל גייט ווידער צו די קאסע פון די נדבות, איז אויב אזוי איז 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 אלץ גייט צו איין פושקע דארף מען נישט האבן זעקס פושקעס פאר דעם. רבי אליעזר אומר לנדבה, איז אויב אזוי איז. יא. על כל פנים, איז דאס זענען געווען די ערשטע פאר שיטות פארוואס איז דא זעקס פושקעס אין די בית המקדש דארט, פון די 13, די זעקס וואס זיי זענען. די שישה לנדבה. וואס זענען די שישה לנדבה? איז דאס איז געווען די ערשטע פאר דעות. גייען מיר ווייטער. שמואל אמר נאך אפאר דעות. כנגד מותר חטאת מותר אשם, מותר אשם נזיר, מותר אשם מצורע, מותר מנחת חוטא, און מותר עשירית האיפה של כהן גדול. so, א מנחת חוטא איז איז א מנחה פון פון א קרבן עולה ויורד, און מותר עשירית האיפה של כהן גדול, דאס הייסט אויך א חטאת, און ווייל די די קרבן מנחת חוטא די כהן גדול ברענגט יעדן טאג הייסט וואס? ניין, חטאת איז א בהמה, מנחת חוטא איז א, יא. איז דאס איז אלץ מותרות, ס'איז אנדערע מיני מותרות. ורבי אושעיא אומר כנגד מותר חטאת מותר אשם מותר אשם נזיר מותר אשם מצורע, so far so good. מנחת חוטא איז אויך אויף זיין list, די לעצטע זאך. און אנשטאט זאגן מותר מנחת חביתין, זאגט ער מותר כינים. מותר כינים איז א יולדת, ברענגט דאך חטאת מיט א עולה, א קן, און ממילא דאס איז די מותר כינים. זאגט די גמרא, שמואל מאי טעמא לא כרבי אושעיא? רבי אושעיא זאגט מותר כינים און שמואל זאגט מותר מנחת חביתין, חוץ פון דעם זאגן זיי די זעלבע זאך. זאגט די גמרא, ווייל כינים תנא ליה ברישא. אין אין דעם משנה איז דא 13 פושקעס. איינער פון די אונז וויל מיר וויסן, איז דא שישה לנדבה. פארוואס דארף מען האבן שישה לנדבה? so דאס איז אונזער גאנצע שמועס אונז האמיר דא. איינער פון די אנדערע, איינער פון די אנדערע א רגע, דאס איז שישה לנדבה, דו רעדסט 13, איינער פון די אנדערע זיבן איז א כינים, און ממילא דארף נישט האבן צוויי פאר כינים, איינער פון די אנדערע זיבן איז כינים, מיט וואס דארף איינער די שישה לנדבה זיין כינים? דאס איז א זייער א גוטע קשיא. וואס טוט רבי אושעיא? ותני רבי אושעיא? ותני כינים. וואס טוט רבי אושעיא דא? ורבי אושעיא תנא, ולא תנא קינים, ותנא רבי אושעיא ותנא קינים. איז אויב אזוי מוז זיין רבי אושעיא געמיינט צו זאגן חד לקינים, דאס איז די ערשטע, וואס שטייט פאר די ששה לנדבה, וחד למותר קינים, אה, ס'איז מותר קינים. איינס איז בכלל קינים, דאס מיינט א יולדת, איינער געהאט א baby, מזל טוב, יעצט נאכדעם וואס זי ענדיגט איר דמי תועה, איז גייט גייט מען אריין אין בית המקדש, אדער קען זי קויפן א קן און ברענגען א קרבן, אדער גייט זי אריין און זי לייגט אריין אין די פושקע די amount וואס ס'קאסט און זי גייט אהיים, און finished, און יענע נאכט ווייסט זי אז זי איז שוין, מען האט שוין געהאט געברענגט די קרבן פאר איר. דאס איז קינים. מותר קינים איז אויב זי ברענגט אליין אירע קינים, און זי האט אוועקגעלייגט פופציג דאלער דערפאר און ס'איז איבערגעבליבן צען, דאס לייגט מען די פושקע פון די מותר קינים. וואס? ניין ס'איז מ'טוט צוויי אנדערע זאכן. די פושקע פון די קינים איז ליידיגט מען אויס די פושקע און מ'קויפט און מ'קויפט טויזנט קינים יעדן טאג און די כהנים ברענגען עס לשם די בעלים. און די פושקע פון די מותר קינים האט מען געברענגט פאר קרבנות ציבור. דאס איז נישט קיין שום דאס האט מען געברענגט בהמות לקרבן ציבור. יא דאס איז נישט קיין מען האט נישט געברענגט פאר די קינים פון דעם מענטש דאס איז די מותר. דאס איז די מותר פון א קרבן חטאת וואס גייט אייביג לנדבה וואס איז א קרבן ציבור קיץ למזבח, ווען די מזבח איז empty און ס'איז נישט דא וואס צו טון דארט ברענגט מען קרבנות פון די פושקעס. ווי האלט מען דא? רבי אושעיא מאי טעמא דאמר כשמואל אז מען ברענגט די מנחת חביתין פון די מותר פון די מנחת חביתין פון די כהן גדול, סבר לה כמאן דאמר מותר של עשירית האיפה של כהן גדול ירקב, זאל שימלען, ס'איז נישט קיין קרבן חטאת. דאס אז מען די institution פון האבן פושקעס וואס די מותר פון קרבנות קויפט מען דעם קרבן ציבור, דאס באלאנגט פאר א קרבן אשם מיט א קרבן חטאת מיט א קרבן וואס הייסט א חטאת, דאס באלאנגט נישט פאר יעדע קרבן, דאס איז unique פאר די קרבנות חטאות מיט אשמות אין די משפחה, און ממילא א קרבן וואס איז נישט אין די משפחה איז נישט דא די גאנצע זאך, איך מיין דו ברענגסט א, זיכער א קרבן א קרבן נדבה קען בכלל נישט אריין, א קרבן נדבה ברענג אליין, און אויב ס'איז דא מותר ברענג נאך נדבה, יא מיין איך ס'איז נישט קיין, יא, די פראבלעם איז אז געלט וואס דו האסט אוועקגעלייגט פאר א קרבן חטאת קענסטו נישט קויפן מיט דעם א קרבן עולה, ווייל די געלט באלאנגט פאר חטאת, איז וואס דו טוסט איז ס'גייט פאר די ציבור, און די ציבור טוט מיט דעם וואס זיי טוען, איז. יעצט די שאלה איז, א מנחת חביתין פון די כהן גדול בעצם דאס איז די מחלוקת דא צווישן שמואל און ר' אושעיא, ס'איז דא פסוקים וואס איז משמע אז ס'האט א דין פון א חטאת, מנהג הכפרים ס'הייסט אז ס'האט א שם חטאת, איז דאס די מחלוקת דא, איז מאי טעמא לא אמר כשמואל, סבר לה כמאן דאמר מותר של עשירית האיפה של כהן גדול ירקב זאל שימלען, די מותר זאל שימלען, דתניא מותר מנחת נדבה, מותר מנחה ירקב, מותר מנחת נדבה, מותר מנחה ירקב, מאי קאמר, וואס מיינט די sentence אפילו? מותר נדבה, מותר מנחת נדבה, און מותר מנחה ירקב. זאגט ער אזוי, אמר רבי חסדא הכי קאמר, מותר מנחת חוטא נדבה, אה, דאס גייט אין איינע פון די פושקעס, דאס איז, דאס גייט פאר די קרבנות ציבור. מותר עשירית האיפה של כהן גדול, ירקב. רבה אמר אפילו מותר עשירית האיפה של כהן גדול, נמי נדבה. אלא, so, again, דאס גייט זיין נאך א שיטה. יא, so אונז האמיר דא ווייטער די זעלבע list ווי פריער. ער גייט מסכים זיין מיט די זעלבע list ווי פריער, אז איינס איז מותר חטאת, מותר אשם, מותר אלע דאס, און אנשטאט ווי ער זאגט מותר קינים און ער זאגט מותר מנחת חביתין, זאגט ער מותר לחמי תודה. ניין, ער זאגט אזוי, זאגט ער מותר עשירית האיפה, איי ווי לערנט ער די ברייתא? ער לערנט די ברייתא אז מותר לחמי תודה ירקב, און נישט ווייל מותר לחמי תודה הייסט נישט קיין חטאת בכלל. so ער וועט מסכים זיין ווי ער וועט מסכים זיין ווי ווי ער וועט מסכים זיין צו שמואל, I'm sorry, ער וועט מסכים זיין צו רבי אושעיא, ניין ער וועט מסכים זיין צו שמואל, און איי לכאורה איז דא א ברייתא וואס זאגט אז די מותר מנחת חביתין, מנחת חביתין איז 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 not a thing, זאגט ער אז דארט דארט רעדט מען נישט פון די מנחת חביתין, מען רעדט פון מותר לחמי תודה, די עשירית האיפה דארט איז נישט די עשירית האיפה של כהן גדול, ס'איז עשירית האיפה פון די לחמי תודה. בפלוגתא, מותר עשירית האיפה של כהן גדול, רבי יוחנן אמר נדבה, רבי אלעזר בן יעקב אמר ירקב, פיין, און דאס איז די מחלוקת דא, ממילא פינף און די זעקס זענען זיי ביידע מסכים, די שאלה איז וואס די זעקסטע, די זעקסטע קינים אדער די זעקסטע איז מנחת חביתין. מיתיבי, מותר שקלים חולין. מותר עשירית האיפה, מותר קיני זבין, וקיני זבות, וקיני יולדות וחטאות ואשמות, מותריהם נדבה. ער האט אוועקגעלייגט אין א פושקע. געלט און ער האט געזאגט דאס איז פאר די שקלים. ער האט אוועקגעלייגט געלט פאר שקלים, און למעשה איז געווען דא צופיל געלט. יא. ער האט געלייגט א פושקע, דאס איז פאר מיינע שקלים וואס איך דארף ברענגען. למעשה מען האט discovered ס'איז דא מער געלט ווי די מחצית שקל וואס דו דארפסט ברענגען. און וואס טוט מען מיט דעם? חולין. ווייל ער ווייל ער האט בעצם נאר געמיינט אוועקצולייגן דאס וואס ער דארף ברענגען און די רעסט האט ער קיינמאל נישט געמיינט אוועקצולייגן. okay. נו, מאי לאו, מותר עשירית האיפה של כהן גדול, ווייל ס'שטייט דא, מותר עשירית האיפה איז לנדבה. נו, דאס איז דאס נישט ווי, דאס איז נישט ווי רבי אושעיא, ווייל רבי אושעיא זאגט אז מותר קינים, און מותר עשירית האיפה ירקב. דא שטייט אז מותר עשירית האיפה גייט לנדבה. זאגט מיר מאי לאו מותר עשירית האיפה של כהן גדול און ס'איז שווער אויף רבי אושעיא. זאגט מיר לא, מותר מנחת חוטא. און דאס איז אויך עשירית האיפה. אמר רב נחמן בר יצחק, מסתברא כמאן דאמר מותר עשירית האיפה של כהן גדול ירקב, פארוואס דתניא לא ישים עליה שמן ולא יתן עליה לבונה, כי חטאת היא. מען רעדט פון א מנחת חוטא, אז א מנחת חוטא איז א חטאת. אמר רב יהודה, היא קרויה חטאת, ואין אחרת קרויה חטאת. ער הייסט א חטאת און אנדערע הייסט נישט קיין חטאת. לימד על עשירית האיפה של כהן גדול שאינה קרויה חטאת. וטעונה לבונה. און וועגן דעם דארף עס יא האבן לבונה, מיט אינה קרויה חטאת מותר ירקב. פשט איז אזוי, די שאלה דא איז אזוי, ביי א מנחת חוטא שטייט חטאת היא, היא חטאת ואין אחרת קרויה חטאת. אז דא א אנדערע וואס בעצם איז אויך וואלסטו ווען געקענט מיינען ס'הייסט א חטאת, זאלסטו וויסן אז ס'הייסט קיין חטאת. און ווען דאס איז די מקור ווי איך ווייס אז א מנחת חביתן א מינוט, א מנחת חביתן איז די הלכה איז אז ס'האט יא לבונה. ווי אזוי ווייס איך אז מנחת חביתן כהן גדול האט לבונה? ס'שטייט נישט דארט אז ס'האט לבונה, ווייל היות ביי מנחת חוטא שטייט חטאת היא, און וועגן דעם לא יתנו עליה שמן ולא יתנו לבונה, איז דאס איז לימד אויף די מנחת חביתן של כהן גדול אז ער גייט יא האבן לבונה ווייל ער איז נישט קיין חטאת, און אויב איז ער נישט קיין חטאת איז ער נישט אין די פרשה פון מותרי חטאת, וואס די דאס איז די גאנצע סוגיא דא אז ס'איז דא מותרי חטאת, ס'איז דא זעקס פושקעס אין בית המקדש וואס זענען פון די מותרי חטאת וואס פון זיי ברענגט מען נדבת ציבור. אבער סתם אזוי ווען איינער האט א קרבן וואס איז נישט א חטאת און נישט קיין אשם איז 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 און ער האט מותר דערפון, אויב ס'איז א נדבה זאל עס ברענגען לנדבה. אויב ס'איז עפעס וואס איז נישט קיין נדבה און נישט קיין חטאת און אשם איז עס גארנישט. און וועגן דעם איז איז די מ. ניין, ס'איז נישטא אזא זאך. וואס קענסטו ברענגן וואס איז נישט א מותר פון א נדבה און ס'איז נישט קיין מותר פון א חטאת אדער א אשם? גארנישט. נישט דא פאר דיך אזא קרבן. וואס? דאס איז א נדבה. נו, קויף, עסט עס אוועקלייגן, נעקסטע מאל ברענגסטו א עולה, עסטו איז דאס. אבער א חטאת, דאס איז די פראבלעם, א חטאת, אויב דו האסט אוועקגעלייגט געלט פאר א specific חטאת, איז קענסטו נישט נעמען די איבעריגע געלט און ברענגען מיט די נעקסטע חטאת, ווייל די געלט איז געווען פאר די חטאת, און פאר די אשם. און וואס זאלסטו טון? ביסט stuck מיט 20 דאלער. וועגן דעם איז דא א פושקע פאר דעם, איז דא איין פושקע פאר חטאת, און וואס מען טוט איז איינמאל דו לייגסט אריין יענע פושקע, איז די הלכה איז אז אין די אין די בית המקדש ווען ס'איז דא א שטילע טאג, נעמט מען פון דעם און מען ברענגט עולות, מען ברענגט קרבנות עולה און קרבנות ציבור. יא. איז על כל פנים איז א מנחת חביתן פון א כהן גדול וואס איז א סוג של חטאת וואס די תורה רופט עס א חטאת, איז דאס א מחלוקת צו אויף אים איז דא אויף די מוסד פון א קרבן א פושקע פאר דעם. יש אומרים ירקב, יש אומרים אז ס'איז דאס, און דאס איז די מחלוקת אונז האמיר געזען, ושוין. שור זה זאגט די הייליגע משנה. עולה. איינער זאגט שור זה עולה ווען עס סתם צו באקומען א מום. אם רצה יביא בדמיו שני שניים. פיין, ער האט געזאגט שור זה, ס'האט נישט געזאגט שור גדול עלי, ער האט געזאגט שור זה. נו, יעצט האט עס א מום, און דער שור זה גייט שוין אויף די מזבח נישט גיין, קען איך פארקויפן און קויפן מיט דעם צוויי קעלבעלעך. די צוויי אקסן, טו וואס דו ווילסט. אויב שני שוורים אלו עולה ונסתוו רצה יביא בדמיהן אחד, רבי אוסר. רבי לשיטתו אז מ'קען נישט מישן דאס. דו האסט איין עולה, איין עולה דארף זיין איין עולה, און ממילא קענסטו נישט ברענגען צוויי, און די זעלבע זאך איז פארקערט, איל זה עולה ונסתוה אם רצה יביא בדמיו כבש, כבש זה עולה ונסתוה אם רצה יביא בדמיו איל, יביא בדמיו איל ורבי אוסר ווייטער, א כבש און איל איז די זעלבע זאך, א איל איז א טאטע כבש, און ממילא האסטו ווייטער די זעלבע שאלה, מיין איך ס'איז נישט ממש די זעלבע שאלה, ווייל פריער איז די שאלה געווען אויב אויב איך האב געהאט געלט, קען זיין די גמרא גייט מאכן א צריכות. דעם איז עס גייט נביא זיין פון די זעלבע גמרא פון די גמרא אבער ס'איז אביסל אנדערש אבער רבי איז זייער שטארק לשיטתו רבי איז זייער rigid אין די גאנצע ענין. רבי האלט אז סיי אויב דו מאכסט א נדר אז דו גייסט ברענגען א קליינע שור קענסט נישט ברענגען א גרויסע ווייל דו דארפסט טון דאס וואס דו האסט געזאגט, און אויך ווען דו האסט געהאט א גרויסע שור און עס האט געהאט א מום און דו האסט געזאגט שור זה עלי, איז יעצט ווען דו גייסט נעמען די געלט דארף עס זיין אזוי ווי דיין ערשטע נדר, דו קענסט נישט טוישן, דו קענסט נישט ברענגען צוויי קליינע, און ווען דו האסט געהאט צוויי קליינע קענסט ברענגען א גרויסע. זאגט די גמרא ואמרת רישא, שור במנה והביא שניים במנה לא יצא, איז אויב אזוי פארוואס דא שטייט אין די משנה די תנא קמא, פארוואס ווען איך האב געזאגט שור במנה והביא שניים במנה לא יצא, און לכאורה דא ווען ער זאגט שור זה איז בעצם אזוי ווי ער זאגט שור במנה, און ממילא יעצט ווען ער האט באקומען א מום, meaning ווען איך האב געזאגט שור זה אויף א שור וואס איז ווערט א מנה, שטייט אין אונזער משנה ווען ער באקומט א מום קען איך נעמען די הונדערט דאלער וואס איך האב פארקויפט און קויפן מיט דעם צוויי אקסן פאר פופציג. לכאורה פארוואס? ווען ער האט געזאגט שור זה, איז אזוי ווי שור במנה, און ממילא זאל מען נישט קענען. זאגט די גמרא obviously איז עס זייער זייער אנדערש. ווען איך זאג שור במנה איז מיין נדר געווען צו spend ן א מנה אויף איין שור. אבער דא האב איך נישט געמאכט קיין נדר. איך האב dedicated א שור וואס happens to be ווערט א מנה, האב איך dedicated פאר די עולה, ער האט באקומען יעצט א מום, קען איך נעמען די געלט. again, איך דארף קויפן א עולה מיט דעם, אבער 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 איך האב נישט געזאגט קיינמאל שור זה. גמרא, זה ונסתער ושנה. וואס? כ'האב נישט געזאגט שור במנה, כ'האב געזאגט שור זה אויף א שור וואס איז פונקט ווערט פונקט ווערט א מנה. גמרא, זה ונסתער ושנה. שני שוורים אלו עולה ונסתער וירצו במים אחד רבי אוסר. מאי טעמא? משום דהוה ליה גדול והביא קטן. יא, און רבי לשיטתו אז אז יא, אז מ'קען דאס נישט טון. גדול והביא קטן? דאס איז נישט גדול והביא קטן, דאס איז קטן והביא גדול. אה, ער זאגט אז שניים זענען מער ווי אחד. אהא. איז יא, meaning צוויי איז בעסער ווי איינס. זאגט רש"י, צוויי איז בעסער ווי איינס. און ממילא איז איז אזוי. איז וואס איז דא געשען? האלא, דו focus סט? דו ווילסט focus ן א מינוט? ווי האלט מען דא? זאגט די גמרא, פארוואס זאגט דער רבי אז אויב דו האסט פארקויפט דעם דעם צוויי אקסן קענסטו נישט קויפן איינס מיט דעם? ווייל רבי לשיטתו וואס זאגט אז מען קען נישט מישן, דעמאלטס איז די הלכה וואס שטייט דא איז אפילו די חכמים זענען מודה, גדול והביא קטן איז כולם מודה מען קען נישט. די גמרא ואף על גב דנסתער, לכאורה אונז האבן דאך פריער מחלק געווען צווישן א נדר אדער זה ונסתער, זה ונסתער לכאורה זאל אייביג זיין גרינגער צו קענען טון וואס דו ווילסט, ווייל דו האסט קיינמאל נישט זיך אונטערגענומען גארנישט צו טון, דו האסט אייביג געזאגט זה, און יעצט איז טו וואס דו ווילסט, אויב דו האסט יעצט געלט, איז בעצם ביסטו back at square one, again, granted די געלט איז א עולה, אבער נישט מער פון דעם, אבער די גמרא נאך אלץ לכתחילה לא שרי רבי. זאגט די גמרא וליפלוג נמי ברישא, זאל רבי זיך דינגען אויף די ערשטע הלכה אויכעט, אויף די איינס אז מ'טאר נישט קויפן צוויי, גמרא רבי אכוליה מילתא פליג, ונטה לרבנן עד דמס, רבי בעצם דינגט זיך אויף די גאנצע משנה, אבער נטה לרבנן עד דמסקי מילתייהו, רבי האט געווארט ביז זיי ענדיגן רעדן, והדר מפליג עלייהו נאכדעם דינגט זיך, תדע דקתני איל זה עולה. ונסתער, רצה יביא בדמיו כבש, כבש זה לעולה ונסתער ורצה יביא בדמיו איל, ורבי אוסר שמע מינה. איז זעסטו דארט אויף די לעצטע חלק רבי דינגט זיך מיט ביידע, סיי די קטן והביא גדול סיי די גדול והביא קטן, רבי דינגט זיך אייביג אויף דעם, בעצם רבי איז דינגט זיך סיי אויף די נדר, בעיקר אויף די נדר חלק, בעיקר רבי'ס מחלוקת איז אויף די נעכטיגע משנה, וואס דארט איז אז ווען איינער מאכט א נדר גייט ברענגען קטן, קען ער נישט ברענגען א גדול, ער זאגט גדול קען ער נישט ברענגען א קטן, דארט איז חמור מאוד. די היינטיגע משנה וואס דאס איז סאך שוואכער ווייל דאס איז זה ונסתער, ער האט נישט געמאכט א נדר, ער האט געזאגט שור זה אדער שני שוורים אלה אדער כבש זה אדער איל זה, איז בעצם די רבנן האלטן אז היינט קענסטו וואס דו ווילסט, ווייל ווייל היות דאס קיינמאל נישט געמאכט א נדר, און די געלט דארף גיין פאר עולה, spend עס ווי דו ווילסט. רבי האלט אז לכתחילה דארפסטו ברענגן פונקט דאס וואס דו האסט נעכטן געזאגט זה. און אפילו נישט, דער רבי זאגט עס נישט פונקט אויף יעדע הלכה פון די משנה, אבער דער רבי האט געווארט ביז די חכמים ענדיגן רעדן, נאכדעם האט דער רבי זיך געדינגען, און ער האלט אז דו דארפסט אייביג לכתחילה ברענגן דאס וואס דו האסט dedicated דיין נדר לכתחילה, דיין נדבה. איבעיא להו. ממיני למיני מאי. so, איך פארשטיי מען קען נישט נעמען גרויס קליין. וואס איז אויב איך קען switch ן, יעצט איך ווייס נישט די שאלה איז לויט רבי לויט די רבנן, לכאורה לויט רבי איז פשוט אז נישט, לכאורה די שאלה איז לויט די רבנן, אזוי וואלט איך imagined. יא ממיני למיני, וואס מיינט ממיני למיני? ממיני למיני מיינט אז ער האט געזאגט שור זה עולה, איצטער האט שור זה באקומען, האט זיך צובראכן די פיס, יעצט. האב איך פארקויפט די שור, איך האב 100 דאלער. קען איך יעצט קויפן דריי שעפסעלעך? אדער דארף איך קויפן א שור? יעצט דער שור קען זיין איך קען קויפן צוויי שוורים. יא, לויט די רבנן קענסטו קויפן צוויי שוורים. אבער לויט די רבנן קען איך אויך קויפן צוויי זיבן כבשים. איך קען זיך שפילן דא אדער נישט? תא שמע, שור זה עולה ונסתאב, לא יביא בדמיו איל. אבל מביא בדמיו שני אילים. ווייל ס'זאל קיין ורבי אויסער פארשטייט זיך. לפי שאין בילה. ניין, די מילה האט מיט די מנחות. די בילה האט מיט די מנחות? יא, מיט די מנחות. יא, okay. איין מינוט, גיב מיך א second. יא, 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 גיב מיך א second. שמע מינה. so, איין, אויב דו האסט געברענגט איין שור, קענסטו נישט ברענגען איין איל. פארוואס? וועגן דאס איז אזוי ווי קטן גדול והביא קטן. קענסט נישט downgrade ן. אבער אבער ממין למין, אבער צוויי קענסטו יא, ווייל צוויי אילים equals איין שור. און רבי אוסר. לפי שאין בילה, ווייל די נסכים זענען נישט די זעלבע, ממילא איז עס completely א גאנץ אנדערע קרבן. יא, איין מינוט. על כל פנים. ניין, איך פרוביר צו כאפן דא. צוויי פון די זעלבע. א איל און א כבש הייסט איין מין? ניין. ניין ניין אבער דא אונזער שאלה איז וועגן צוויי אילים. so רבי זאגט מען קען נישט ברענגען צוויי אילים ווייל די ווייל די נסכים פון די צוויי אילים קען איך נישט מישן. פארוואס קען איך עס נישט מישן? ווייל היות מיין original ניין, מינוג אזוי. ווייל היות איך האב איך האב געזאגט איך גיי ברענגן א נדר, איך גיי ברענגען א קרבן, מיינט איך האב dedicated די געלט בעצם פאר א שור, און די שור זיינע נסכים קומט אין איין כלי, און יעצט די נסכים גיי איך דארפן ברענגן פאר די צוויי אילים אין צוויי אנדערע כלים, און ממילא איז עס לא מחזר כנדרו, ס'איז לא מחזר כנדרו, אזוי זאגט רש"י, ווייל היות מיין נדר איז געווען האט די נסכים אויסגעזען אויף איין אופן, יעצט זעט אויס די נסכים אנדערש. על כל פנים למעשה וואס איך נעם ארויס פון דא איז אבער אז בעצם האב איך נישט קיין פראבלעם, דאס וויל די גמרא ארויסנעמען, איך האב נישט קיין פראבלעם פון טוישן די מין. אויב איך קען טוישן ממין למין אן האבן די issue, איז בעצם לכולי עלמא וואלט איך יא געקענט טוישן. צוויי אילים נישט קיין פראבלעם אבער צוויי מנחות יא. ווייל די אילים bother ט אים נישט. די אילים bother ט אים נישט. so רש"י זאגט עפעס אין ווערטער, אבל מנחות דמביא מביתו בעינן דמי דנדרו. ער זאגט אזוי, בהמות care איך נישט וואס דו טוסט, בהמות טו וואס דו ווילסט. אזא אזא ווארט זאגט ער. אי לאו משום המנחות, על כל פנים ווי מ'שטייט יעצט אין די גמרא לא איכפת לן הקרבנות, אי נדר חדא ומייתי תרין, הואיל מכח כמה אסור. אבל מנחות דמביא מביתו, בעינן דמי דנדרו. אינטערעסאנטע סברא, איך בין נישט קלאר אין די סברא. לאמיר זען. די גמרא זעט זיך אויס גייט נישט בלייבן מיט די תירוץ. זאגט די גמרא. ס'איז משמע ווייל די דם קען ער אויסמישן ווען א דם לא חשינו מסערב. אה, אינטערעסאנט. זאגסט אז, זאגסט אז דם קענסטו אויסמישן און ממילא, איך זאג דו קענסט, ס'בעצם קען זיך אויסמישן און ממילא, דעמאלטס בדיעבד, בדיעבד קען זיך די מנחה אויך אויסמישן. היות זיי האבן די זעלבע, זה וזה בלי לשון עבה, און ממילא בדיעבד אויב זיי האבן זיך אויסגעמישט איז okay אויכעט. okay, נו נו. okay, ווייטער. זאגט די גמרא, נו, איז וואס זע איך דא? שמע מינה, אי הכי מאי איריא תרי, אפילו חד נמי. דהא בנסתאב לרבנן, לא שנו להו בין גדול לקטן. גמרא תרי תנאי ואליבא דרבנן. זאגט די גמרא אויב אזוי, אויב דו האסט נישט קיין פראבלעם אז איך מיש אויס, אויב דו האסט קיין פראבלעם אז איך טויש ממין למין, איז אויב אזוי וואס איז דיין issue, פארוואס קען איך נאר, פארוואס קען איך נאר גיין פון, פארוואס קען איך נאר גיין פון צו צוויי אילים, פארוואס קען איך נישט גיין צו איינס, לכאורה די רבנן האלטן אז גדול והביא קטן איז נישט קיין פראבלעם ביי זה ונסתיו, זה ונסתיו האלטן די רבנן אז אז איך קען גיין אפילו גדול וקטן, איז אויב וואס איז די, אויב, ממה נפשך, אויב מעג איך זאל איך מעגן אינגאנצן, אויב זאל איך נישט, איך קען הערן אז ממין למין טאר איך נישט, אבער אויב דו זאגסט ממין למין מעג איך יא, איז וואס גייט דיך אן איינס און צוויי? זאגט די גמרא, אין הכי נמי, ס'איז מחלוקת בדעת רבנן צו דאס איז אמת, צו גדול והביא קטן איז ביי זה ונסתיו צו עס ארבעט אדער נישט. רבי עושה לפי שאין בילה, טעמא דאין בילה, יש בילה שרי, ותנן, איל זה עולה ונסתיו רצו ביום כבש כבש זה עולה, רבי עושה, יא איך פארשטיי נישט, רבי בעצם דא איז מתיר ווען נישט א פראבלעם פון יש בילה, דאס גייט קעגן אלעס אונז ווייסן ווער רבי האלט, רבי איז זייער rigid האט מיר געשמועסט, רבי איז אויב אויב רבי לאזט נישט פון א פון א כבש צו א איל, ווי וואס וואס א כבש און א איל זענען סוג של איין מין, ווייל א איל איז אן adult כבש, איז ווי גייט ער לאזן פון א שור צו א איל, כ'מיין דאס איז דאך unacceptable, און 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 צו ס'איז גרויס צו ס'איז קליין, רבי האלט אז you have to stay in your lane, איז אויב אזוי ווי קומט די גאנצע זאך? זאגט די גמרא, תרי תנאי אליבא דרבי. ובטהורים, עגל והביא פר, כבש והביא איל יצא. שור זה עולה ונסתיו, לא יביא בדמיו איל, ובטהורים, טהורים מיינט אויב ס'איז נישט דא אין דעם א מום. וואס איז דיין issue בענצי? גארנישט, ער דרייט מיך איבער די גאנצע זאך דא. אה, מ'גייט ענדיגן א האלבע second. עס שטייט אין פון די ברייתא אז טהורים, וואס מיינט טהורים אויב ס'האט נישט קיין מום, איז עגל והביא פר, אויב איינער האט געזאגט ער גייט ברענגען א עגל והביא פר כבש והביא איל, יצא. דאס איז סתמא כרבנן. אז די ברייתא איז סתמא כרבנן אז גדול והביא, אה ניין. אז קטן והביא גדול איז יצא, יא זייער גוט. און נאך אפאר שורות. רצה ימים ודמיו, שניים איז געשטאנען אין די משנה. אמר ר' מנשה בר זביד אמר רב לא שנו אלא דאמר שור זה עולה, אבל אמר שור זה אולי עולה, או. איינמאל איז, מיר נישט געזאגט, ס'איז דא צוויי וועגן צוצוגיין צו, צו, או, ס'איז שפעט. צו מקדיש, איך האב נישט געכאפט. אז, אז, איך האב ממש נישט געכאפט. איין מינוט. לאמיר גיין טשיק טשאק. ס'איז דא, ס'איז דא שור זה אולי, ס'איז דא שור, ס'איז דא שור, ס'איז דא עולה אולי, אדער שור לעולה אולי, און נאכדעם איז דא שור זה. יא, די חילוק איז איינער איז א נדר, איינס אויף די גברא און איינס אויף די חפצא, right? יעצט, וועגן ווען איך זאג שור אולי, דארט כולי עלמא מודה איך קען נישט ברענגען קיין עגל, ווייל ווייל גדול והביא קטן לא יצא. ווען איך זאג שור זה, דארט האלטן די רבנן אויב ס'באקומט א מום שפעטער קענסטו ווי דו ווילסט. וואס איז אויב דו זאגסט שור זה אולי? שור זה אולי זאגט רב אז לכולי עלמא דאס איז אזויווי א נדר און דעמאלטס קענסטו שוין נישט ברענגן. לא שנו אז גדול והביא אז רצה ימים ודמיו שניים קענסטו ווי דו ווילסט, איז דאמאלס איז שור זה עולה. אמר שור זה אולי עולה הקבע, דעמאלטס זאלסטו ברענגען א שור קענסט נישט ברענגען קיין צוויי קענסט נישט ברענגען קיין דאס. זאג מיר ודילמא אולי להביאה קאמר, איך האב נישט געמיינט אולי אלץ א נדר, איך האב געמיינט אולי להביאה. אלא מרוחין, אמר רב משמע דאמר רב לא שנו אלא דאמר שור זה עולה. אי נמי שור זה אולי עולה. אין אזא case אויב ס'האט באקומען א מום שפעטער קענסטו טון ווי דו ווילסט. אבל אמר שור זה ודמיו אולי עולה איז דעמאלטס איז הקבע און דעמאלטס קענסטו שוין נישט טוישן ושלום.